Bon, اليوم إن شاء الله بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. Bon, اليوم إن شاء الله on va terminer le chapitre donc 7 donc بقاو لنا donc paragraphe بقاو لنا les équations de Bernoulli. Donc شفنا la fois passée donc les équations linéaires. شفنا donc les équations linéaires. اليوم إن شاء الله on va voir donc 7 dernier paragraphe هذا 7 les équations. Donc les équations de Bernoulli. Les équations de Bernoulli. Bernoulli c'est une famille, هذه عائلة كاملة تاع دي ماتيماتيسيان، كاين لو بير كاين لونكل كاين بزاف لي برنولي، دونك ما كاينش واحد بركا، سون دي ماتيماتيسيان، دونك فاه تشهروا فاه مشهورين لي برنولي هذو. وين شفتوهم قبل، دونك شفتوهم في سبيسياليتي واحدة أخرى. La loi de Bernoulli. Voilà, la loi de Bernoulli. Donc, on a fait les probabilités. Donc, ce sont des mathématiciens suisses. Donc, on a l'équation, par exemple, l'équation de l'air, l'équation de Riccati, l'équation de. Donc, c'est les mathématiciens qui حطوهم ولقاو la méthode de résolution تاعها. Donc, définition, donc, تعريف. Donc, l'équation de Bernoulli, هاو الشكل نتاعها. Donc, هاو définition. Ce sont les équations de la forme, ce sont les équations de la forme. كيف يتكتبوا les équations هذوما؟ يتكتبوا على الشكل هذا. Donc هنا vous avez y prime plus p de x دالة p de x y est égal à دالة q de x مضروبة في y à la puissance. هنا c'est la puissance، هنا ماشي مشتقة، c'est la puissance n y à la puissance 1. donc هذا هنا avec n، هذا n يقدر يكون donc هنا n donc هنا يقدر ce sont des entiers. donc n هنا donc n donc supérieur ou égal à 2. donc يقدر يكون 2 3 4 5 etc. donc voilà. donc 100 ما يهمش. donc pourquoi l'équation هذه n'est pas linéaire؟ علاه l'équation هذه n'est pas linéaire؟ زايدة فيها y à la puissance 1. فوالا. دونك كاين هنا كاين y على puissance 1. دونك ماشي لينيير. انا قلنا لينيير ما لازمش تكون عندنا y، عندك الحق تكتب y ولا y بريم فقط مضروبة في دالة، معليش. دونك عندنا بصح اذا كان تعمل لي بويسونس تاع y من 2 y2 y3 y4 اكسيتيرا. دونك هنا تولي باسكو هنا كون جات هنا تولي ماهيش لينيير. دونك هذه سي اون ايكواسيون كي ني با لينيير. vous allez voir que اذا كان ليكواسيون تكتب هذه ليكواسيون برنولي، اذا كان تكتب على الشكل هذا دونك اون فالا ترانسفورمي، ندخلوا فاريابل جديده نسموها زاد ولا او ولا ما يهمش، تولي لينيير. من بعد نرجعوا لا فاريابل انيسيال. دونك ميثود دو ريزوليسيون. دونك انا هذه لا ديفينيسيون. دونك ميثود هذه كيف نحلها، هذه دوك نترانسفورموها نقلبوها لينيير. ميثود دو ريزوليسيون. Voilà. Donc, qu'est-ce qu'on fait? C'est très simple. هذه l'équation نسموها l'équation 1. Donc on divise. نقسمو هنا on divise 1 l'équation 1 par y à la puissance 1. نقسمو كلش par y à la puissance 1. Monsieur. Oui. Monsieur, normalement, tableau retard شوي. روتار. الناس كل عندهم روتار ولا انت برك؟ وكون نسقسوا اسكو تو الموند؟ وي. داكور. بون اون فا دوك نعاودو نبارطاجي بوتيتر يتعدل. اون فا ريبارطاجي. دونك نخرجوا ونعاودو نرجعوا. On va voir maintenant est-ce que tu as de l'eau là. Donc on divise par
par y à la puissance n, on obtient, donc on a, je trouve l'équation 1, je trouve l'équation 1, donc on divise au couloir par y à la puissance n. Donc tous les équations هذه, donc tous les الأولى tous les y donc à la puissance moins 1 multiplié par y prime plus p de x, donc y نقسمها par y à la puissance moins 1, واش تولي y à la puissance واش تولي moins 1 plus 1. Moins 1 plus 1. Moins 1 plus 1. Est-ce que كاين retard درك؟ est égal à q de x. Est égal à q de x. Donc هذه هي l'équation 2. Donc l'équation 2. Est-ce que مازال كاين retard ولا c'est mieux درك؟ Non, si مازال كاين. مازال كاين؟ Oui, monsieur. مازال كاين؟ Oui. الله غالب دونك دونك كاين مشكل في الريزو دونك سي ان بروبليم دو ريزو مش هو. بون دوك نكملوا برك لابارتي هذه تاع ليكواسيون برنوي ومن بعد نعاودوا نديماريو من جديد. دونك اون فا ديماري دو نوفو. هسه نحبسوا لونجسترمون في ساعه دقيقه. بون انا دونك عاودنا اللونسمون. دونك هنا في ليكواسيون هذه دونك ندخل اون فاريابل جديده. شوفوا مليح لا فاريابل اللي ندخلها فو بيان فوار هنا لو كنت تغلط تدخل فاريابل واحده اخرى ليكواسيون ما تحلكش دونك ما تخرجلكش. دونك هنا لا فاريابل اللي ندخلها هو التيرم اللي هذا اللي هنا اللي مع بي دو اكس، هذا هو اللي نحطو كوم نوفيل فاريابل. دونك اون بوز هنا اون بوز ولا اون انترودوي خير on introduit la variable جديدة, la variable z égale هنا y à la puissance هنا moins 1 plus 1 moins 1 plus 1. هذه la variable جديدة ماهيش y moins 1. donc c'est la variable اللي موجودة مع terme اللي موجود مع p de x. bon qu'est-ce qu'on obtient on a donc نشوفوا qu'est-ce qu'elle devient. donc هنا on a عندنا دي زد سور دي اكس. دونك لا ديريفي نشتق دي زد سور دي اكس واش تمدلي. هنا vous avez une fonction composée دونك عندك y à la puissance moins 1 plus 1. دونك تمدلك ساعة دونك y دونك نتحصل الساعة نديريفي y الساعة الأولى دي y سور دي اكس الأولى مضروبة في دونك بعد moins 1 plus 1 بعد نديريفي la fonction y multipliée par, هنا, qu'est-ce que j'obtiens? Multiplié y à la puissance, donc هنا y à la puissance, donc moins 1 plus 1 moins 1, واش تولي؟ تولي y, donc هنا تولي y moins 1 plus 1 moins 1, donc تعطيني y à la puissance moins 1. Moins 1. هاي لا ديريفي دونك تاع دي زاد سور دي اكس. هنا ريغاردي بيان دونك هنا عندي شوفوا في ليكواسيون تاعي غنصورها بالاخضر هنا دونك هنا اونفير في ليكواسيون تاعي كان عندي شوف عندي y à la puissance moins 1 y à la puissance دونك هنا ça veut dire quoi ça veut dire شوفوا مليح هذه في لو تيرم هذا كنت في ليكواسيون تاعي عندي بون ليكواسيون تاعي هذه كامله ليكواسيون 2 بيسك عندي لو تيرم هذا moins 1 plus 1 لو تيرم هذا moins 1 plus 1 دونك جو في ملتيبليي ليكواسيون تاعي كامله بار moins 1 plus 1 ملتيبليي ليكواسيون كامله هذه بار moins 1 plus 1 2 واش تولي بون اون فا ملتيبليي 2 اون ملتيبليي المرحله الاولى برك هذه جوست ان بتي كالكول برك اون ملتيبليي ليكواسيون 2 تاعي بار moins 1 plus 1 واش تولي ليكواسيون 2 هاي 2 دونك تولي دونك ملتيبليها كامله بار moins 1 plus 1 تولي moins 1 plus 1 multiplié par نرجعوا لليكواسيون دونك دي y sur dx دي y sur dx multiplié par هاي multiplié par y à la puissance moins 1 y à la puissance moins 1 هذه دونك هنا سي
le terme y moins 1 plus p de x multiplié par moins n plus 1 multiplié par y à la puissance moins n plus 1. Y à la puissance moins n plus 1 égale, je prends les termes est égal à, donc q de x multiplié par kif kif, bon, moins n plus 1. Voilà. On va multiplier par moins n plus 1, pourquoi j'ai fait ça? Vous allez voir, parce que هذا الترم اللي عندنا regardez là واش تولي l'équation تاعي qu'est-ce qu'elle devient moins 1 plus 1 dy sur dx multiplié par y moins 1 plus 1 c'est quoi هذه c'est exactement هذه c'est dz sur dx. dz sur dx donc l'équation هذه كلها هذه كامله هذه c'est quoi ça c'est dz sur dx voilà dz sur dx plus donc moins 1 plus 1, c'est une constante, multiplié par p de x. Donc y moins 1 plus 1, c'est quoi? Qui donne l'équation t? P de x moins 1 plus 1 multiplié par y moins 1 plus 1. Y moins 1 plus 1, il y a z. C'est z. Donc multiplié par z, voilà, z égale, moi je sais pas l'équation, égale, q de x égale q de x multiplié par moins n plus 1. هذه l'équation 3. Donc نركزوا على l'équation 3 l'équation 3 de la variable z. Donc هذه l'équation واش من نوع هذه l'équation هذه؟ كي درت شونجمون د فاريابل تاعي واش ولات ليكواسيون تاعي واش ولات في لا فاريابل زاد لينيير ولات لينيير هنا 3 هذه 3 هنا 3 ليكواسيون 3 اي لينيير سي اون ايكواسيون لينيير نعرف نحل ليكواسيون لينيير دونك هنا ليكواسيون لينيير نحلها نورمال دونك بصح لا فاريابل زاد دونك اون فا بوزي دونك اون بوز كيف نحلوا ليكواسيون لينيير دونك اون بوز واش نديرو z égale e voilà e multiplié par v ونعمل l'opération تاعي donc là ça veut dire que dz sur dx est égal à du sur dx multiplié par v plus dv sur dx multiplié par e. ونعوض دي زاد سور دي اكس في ليكواسيون تاعي دونك ليكواسيون تاعي واش تولي ليكواسيون تولي دونك ليكواسيون 3 دونك 3 devient فوالا دونك تولي لي ليكواسيون تاعي تولي دونك فوالا الفورم تاعها دونك دي زاد سور دي اكس دونك نعوض دي sur dx donc là du sur dx v plus dv sur dx u plus مش كاين داخلك بلوس دونك هنا عندي بلوس دونك عندي moins n plus 1 multiplié par p de x multiplié par uv égale donc terme l'akhar donc est égal à q de x on a moins n plus 1 multiplié par q. Voilà donc l'équation اللي تولي دونك انا كيما نحلوا لي زيكواسيون لينيير دونك هذه نسموها l'équation 4 دونك كيما درنا كومون لا في دونك نحطوا u en facteur u facteur 2 واش يبقى في u دونك تبقى لي dv sur dv sur dx plus donc moins n plus 1 p de x multiplié par v واش يبقى في l'équation plus du sur dx v voilà est égal à moins n plus 1 q.
كيما les équations. Donc on résout l'équation هذه. Donc on pose. Donc on pose. La première équation. نحلوا l'équation هذه الأولى الساعة. On annule الأولى. dv sur dx plus moins n plus 1 p de x v égale 0. Ça veut dire qu'on sépare les variables. Donc تبدلنا هذه. Donc هنا تبدلنا هذه درناها شحال مرة. Donc dv sur dx عاود نحلها. Bon تولي لنا dv نسيبارو لي c'est une équation variable séparée هذه. dv sur dx est égal à, donc بدلنا est égal à, donc 1 moins 1, donc moins, donc تولي لنا 1 moins 1. نرجعها للكوتي الآخر. p de x v. واش نديرو من بعد qu'est-ce qu'on fait après. donc هنا donc نخلو donc نعملو dv sur dv sur v est égal à, donc 1 moins 1, donc تبقى لنا هنا 1 moins 1 multiplié par p de... Bien sûr, c'est n moins 3, non? نعم. N moins 1. n moins 1, pardon, c'est n moins 1, exactement, parce que tous les mois, donc هنا أنا annulيتها. donc هنا تولي voilà. donc تولي n moins 1, donc هنا تولي n moins 1, exactement. n moins 1, c'est vrai. n moins 1, donc dv sur v, tous les n moins 1 multiplié par p de x dx. Vous voyez que هذه هنا تمدني ln de valeur absolue de v est égal à, donc هنا l'intégral, donc تمدلي l'intégral هنا n moins 1. نكتبها n moins 1 نخرجها لبرا. تمدلي n moins 1 donc multiplié par l'intégrale هنا تاع p de x dx. donc je connais pas cette intégrale, ما نعرفهاش. هنا البريميتيف هذه ça veut dire que تمد لي هنا v هنا v est égal l'exponentielle, donc e à la puissance هنا n moins 1. هذه كي ننتقلها تمد لي donc p de x dx. بعد كي bon lorsque je trouve v نعوضها. donc نعوضها في l'équation الاخرى. donc هنا je remplace on remplace v, donc l'expression اللي لقاها نتاع v on remplace v dans l'équation l'équation هي هذه. l'équation اللي عندي هي l'équation donc فكركم donc اللي تبقى 5. donc l'équation نكتبوها 5 معليش 5. dans l'équation 5 donc تبقى باش الترم هذا يلصانول هذا يولي égal à 0. يبقى لي du sur dx dans l'équation, donc l'équation 5. مسيو Oui. نكتبها روطار عندي بركة ولا؟ والله الله غالب. دونك جو سوي ديزولي بالك اسمح لي راني نكملوا الباراغراف هذا بركه. الباراغراف هذا ون رومبلاس دون ليكواسيون. معليش تبعوا برك اخي تقدروا تتبعوا تجيكم روطار سي با غراف. ليسونسيال تبعوا برك. رومبلاس دون ليكواسيون 5 دونك في رومبلاس هنا في دون ليكواسيون 5. دونك واش تولي ليكواسيون تاعنا قلنا تولي دونك هنا تولي دونك يبقى لنا في ليكواسيون 5 قلنا تبقى لنا دي يو سور دي اكس مضروبه في في هي دونك او على بيسونس هنا اكسبونونسيال ان موان 1 l'intégral donc هنا بي دو اكس دي اكس. فوالا هذه هي في est égal à ceci est égal à donc ceci est égal à donc moins 1 plus 1 donc on a 1 moins 1 donc est égal à 1 moins 1. Maintenant l'équation اللي بقات هي q de x. voilà q de x. هذه l'équation 7. هذه l'équation 7 c'est une équation variable séparée حتى. donc أنا on sépare هنا ما نزيدوش on sépare donc on sépare les variables. on trouve نكتبو برك سي با لا بين نعاود نكملو donc parce que أنا باينة on trouve u
U de x. Voilà, l'équation, on trouve U de x. On bat donc z après. Z est égal à E, le guina U, le guina V. U multiplié par V. Et après, on revient aux variables x, y, en posant, نفكروا ما نساوش باللي زاد هي زاد est égal à حطينا زاد كي نلقاو زاد دونك est égal à UV زاد est égal à فكروكم باللي y دونك حطينا y à la puissance je crois moins n plus 1 y à la puissance moins n plus 1 voilà donc هذه الطريقة bon donc سبحان on fait très bien merci beaucoup donc là donc عندنا l'exercice نعاودو donc on va faire un exercice donc l'exercice résoudre l'équation de Bernoulli هي dy sur dx plus xy égale x3 y3 donc هذه on remarque que c'est une équation de Bernoulli donc هنا y n هنا n égale 3 donc n هنا égale 3 donc pour résoudre cette équation donc on divise l'équation كاملة par y à la puissance 3 c'est le terme اللي مع q de x هذا كل نديفيزو به l'équation donc on trouve واش تولي l'équation تولي y à la puissance moins 3 dy sur dx plus واش تولي هنا plus x donc هنا تولي هنا y à la puissance moins 2 هذه هي شوف هذا هي لا فاريابل جديدة اللي مع الترم بي دو اكس هذه لا فاريابل جديدة باش كوم سا ما كاينش فاريابل واحدة أخرى هذه هي لا فاريابل اللي ندخلوها دونك هنا سي y à la puissance moins n plus 1 moins n plus 1 راح تولي لنا هنا دونك هنا y à la puissance moins 2 égal واش يبقى في l'équation égal x à la puissance 3 دونك هنا on pose هذه الطريقة نتاع برنولي on pose z égal نحطو هنا y à la puissance moins 2 هذه لا فاريابل جديدة دونك هذه نسموها l'équation 2 دونك واش تولي dz sur dx واش تولي on a dz y dx sur dx est égal à donc هنا est égal à dy sur dx dériver y ça multiplié par ومن بعد هنا multiplié par moins 2 y à la puissance donc هنا y à la puissance واش تولي y à la puissance moins 3 voilà هاي l'équation تاعي دونك انا باسكو باش الترم هذا كامل الترم هذا كله شوفوا الترم هذا ديجا وخرج لي دونك شوفوا مليح الترم هذا ها y على بيسونس موان 3 و دي y سور دي اكس او عندي اللي لا ديجا او هنا موجود هنا بقى الترم هنا موان 2 فقط موان 2 دونك جو في ملتيبلي ليكواسيون 2 نملتيبليها كلها بار موان 2 باش كوم سا نكتب ديريكتومون دي زا سور دي اكس دونك جو ملتيبلي 2 je le multiplie par le terme هذا moins 2 هذا هو moins n plus 1 terme هذا moins n plus 1 هنا l'équation 2 par moins 2 هنا l'équation هنا on multiplie l'équation باش ما تمشوا on multiplie donc نكتبوا هنا on multiplie l'équation 2 par moins 2 voilà واش تولي لنا l'équation واش تولي l'équation 2 تولي donc تولي moins 2 multiplié par y à la puissance moins 3 هنا c'est la puissance ماشي dy sur dx dy sur dx plus تولي لي donc هنا moins 2x moins 2x moins 2x multiplié par y à la puissance moins 2 égal donc terme libre moins 2 multiplié par x à la puissance 3 moins 2 multiplié par x à la puissance 3 voilà donc avec l'équation 3 خلاص دوك انا نعوض دونك انا في ليكواسيون هذه نعوض دونك الترم هذا شوفوا مليح دونك الترم هذا كامل ريغاردي بيان الترم هذا كامل نكتبوا الروج هنا باش يبان مليح الترم هذا كامل شوف هو موجود هنا سي اكزاكتومون سا moins 2 multiplié par y à la puissance moins 3
dy sur dx. C'est dz sur dx. Donc l'équation هذه واش تولي؟ تولي l'équation تولي dz sur dx plus moins 2x multiplié par y moins 2. نفكركم y moins 2 هي z. لازم تدخل لك ديما هكذا. z égale هنا moins 2 multiplié par x à la puissance 3. Équation 4. Donc nous avons 4 est linéaire. L'équation 4 هذه elle est linéaire. L'équation linéaire. نحلها donc بلا variable z. Donc هنا نحلها بلا variable z. Donc هنا vous voyez bien que là on pose, on va poser. Donc on va poser z égale, on pose z égale e مضروبة في v. z égale e مضروبة في v. Donc كما كتبنا قبل donc dz sur dx est égal à de sur dx multiplié par v plus dv sur dx multiplié par e. Donc on remplace donc 4. Après donc on remplace dans l'équation 4. واش تولي لنا donc dz sur dx تعطينا donc هنا تبدل لنا du sur dv donc تبدل لنا du sur dx مضروبة في v plus dv sur dx multiplié par e plus donc الترم اللي عندنا اللي بعد هنا plus uv multiplié par moins 2x. Voilà. Plus uv multiplié par moins 2x égale moins 2x à la puissance 3. On va mettre e en facteur. On pose allez, e en facteur. E facteur 2 dv sur dx plus donc يبقى v voilà, moins 2x moins 2x v voilà plus du sur dx الشيء اللي يبقى هو du sur dx v est égal à moins 2x à la puissance 3. La première donc on résout l'équation donc là on pose donc نخيروا v voilà on choisit v خير on va choisir v tel que vérifie tel que dv sur dx plus moins 2x v égale 0. هذه c'est l'équation donc هنا l'équation 5 حلوا هذه الساعة. Donc, où je te dis l'équation 5, qu'est-ce qu'elle devient? Elle devient, donc, dv sur dx, égale à 2xv. Équivalent, donc, donc je sépare les variables. dv sur v est égal à, donc, 2x dx. Ou encore, soit en résolvant, donc ln, donc on obtient, هذه واش تبدلنا donc هذه تبدلنا donc هنا ln de valeur absolue de v est égal à donc la constante ما نحطهاش درك نحطها من بعد est égal à donc l'intégrale هذه donc هنا 2x dx donc ceci est égal à donc هذه l'intégrale تبدلي vous voyez bien تبدلي x2 sur 2 multiplié par 2, donc c'est x au carré. X carré. Ça veut dire que v égale v, l'exponentielle. C'est e à la puissance x au carré. E à la puissance x au carré. Voilà. Donc, j'ai trouvé v, donc on remplace v. V dans l'équation, نرجع على l'équation donc نشوفوا النيميرو نتاعها dans l'équation
Quelle équation? L'équation, il y a l'équation. اسمحوا لي l'équation 4, elle est 4, donc 4. Je t'entends un numéro, برك ندير un numéro. Donc هنا l'équation 5. L'équation 4, 4 prime, hein, 4 prime. Dans l'équation 4 prime. L'équation 4. L'équation 4 prime. L'équation 4 prime, واش يبقى فيها؟ puisque انا خيرت في, j'ai choisi v, de sorte que, donc خيرت v, de sorte que هذه هنا تعطيني 0. Donc هذه تبدل لي 0. Donc l'équation يبقى فيها du sur dx. Donc du, هاي du sur dx. واش تولي l'équation 4 prime؟ تولي du sur dx مضروبة في v, c'est-à-dire v مضروبة في e à la puissance x au carré Égale moins 2x cube. égale moins 2 x à la puissance 3. هذه l'équation 6. هذه séparer les variables. Donc لازمني il faut trouver e. Donc تعطيني هنا شوف تمد لي du sur dx نقسم par l'exponentielle égale. Donc qu'est-ce que j'obtiens? Égale e à la puissance. Donc on قسم par e à la puissance x2, c'est-à-dire تعطيني e à la puissance moins x2. هذه c'est 1 sur e à la puissance x2 multiplié par bon أنا عندي الموان bon نكتبها مليح خير est égal à moins 2. Donc moins 2 e à la puissance moins x2 multiplié par x à la puissance 3. Séparer les variables, donc j'obtiens du égale, donc moins 2 e à la puissance moins x2 multiplié par x3 dx. هنا ندخل لا فاريابل. هنا il faut ندخل لا فاريابل la constante تولي e égale donc là moins 2 multiplié par l'intégrale de هذه. Donc هنا e à la puissance moins x2 multiplié par x3 dx plus une constante. Bon, هنا pour trouver هذا باش oui. ماشي علاه الفوق في الفي ما دخلناش كونستونت. لا كونستونت وحده. هنا في ايكواسيون دون فاريابل. اذا عندك ايكواسيون d'ordre 1 dépend la solution générale dépend من une constante. Donc puisque انت خيرت z égale uv, donc عندك uv ما تجيش تحط في u تحط كونستانت و v تحط كونستانت. يقولوا لك دو كونستانت لا في ليكواسيون. دونك سوا تحطها في u. اذا كان حطيت لا كونستانت تاعك في u ما تحطهاش في v. نحن نحوسوا اون سوليسيون. دونك هنا لا كونستانت هنا سوا نحطوها في u ولا نحطوها في v. كونستانت واحده في ليكواسيون. دونك في ليكواسيون دوردر 1 يسمى لا سوليسيون جينيرال. سكون ابل لا سوليسيون جينيرال ديبوندي من اون كونستانت ماشي دو كونستانت. مفهوم؟ سي كلير؟ ماشي داكور. بون شوفوا هنا عندنا دركا بور كالكولي سيت بريميتيف. لا بريميتيف تاع او لا بويسونس. بون هنا ما عندناش الوقت دونك نعطوكم لا سوليسيون. هنا وشي لا ميثود اللي نطبقوها هنا؟ كيسكون ابليك كوم ميثود هنا؟ Intégration par partie. Donc on fait une intégration par partie. Donc lorsqu'on fait une intégration par partie, nous u de x égale, on a comme la solution. On dira 2 ou 3 fois l'intégration par partie. Donc elle est égale à x2 e à la puissance moins x2 plus e à la puissance moins x2 plus une constante. E de x. Et enfin z, donc z de x est égal à e de x مضروبة في v de x ونعوض et je remplace. Donc qu'est-ce que ça me donne? Donc لقينا e de x. واش قلنا e de x? Qu'est-ce qu'on a dit e de x? e de x هي فكركم voilà pardon v هي e à la puissance x2. Donc أنا e de remplacer. Donc بدلنا هنا x2 e هي e à la puissance moins x2 plus e à la puissance moins x2 plus une constante multiplié par elle y a e multiplié par v. V il y a e à la puissance x au carré égal. Donc نعمل الكالكول هنا. Donc ça me donne quoi là? Ça me donne واش يبقى فيها هذه l'équation e à la puissance moins x2 multiplié par e à la puissance x2 بدلي 1. Ça donne 1 x au carré. Donc 1 x2 plus 1 plus c fois e à la puissance x2. Donc هذه z de x.
هذه زد. بون مازلت ما وصلتش للنتيجة. النتيجة يلفو درك نعوض زد دو إكس أون رومبلاس دركا. أون رومبلاس زد دو إكس إيكال Y moins 2. Y moins 2. Y la puissance moins 2. Donc je trouve, je trouve l'équation تاعي تولي Y la puissance moins 2. والله كيما تحبوا 1 sur égal. Voilà, si vous voulez, donc y à la puissance moins 2, معناها 1 sur y au carré. Égal, parce comme ça تكتبها égal x2 plus 1 plus c à la puissance x2. Ça veut dire quoi? Ça veut dire que y2 égale, maintenant je peux, y2 égale 1 sur x2 plus 1 plus c fois à la puissance x2. Ça veut dire que y égale, maintenant je me dis y en fonction de x. Y est égal à quoi? C'est égal à 1 sur, on dit deux solutions, mais on a créé une racine carrée. T'as x2 plus 1 plus c. Voilà. C'est la solution générale. Donc on a contrôle. Voilà. Voilà. Est-ce que vous avez. Donc là, dans l'exercice, on a trouvé y en fonction de x. Mais c'est une intégrale générale. Donc on a trouvé une solution carrément y en fonction de x. C'est la fonction. Solution générale. Je vous ai une question à l'exercice là. Sinon, une photo, on va passer à un autre chapitre. Donc, une photo de chapitre. Je vous ai donc. Monsieur, Oui. monsieur, on a des questions. Monsieur, qui تقيت des z sur des x. Oui. ما فهمتش كيفاش تقيتهم. هذه d'accord, mais فهمتك la question. دوك نفهمك. زاد واش هي؟ زاد هي واش هي؟ دونك نعملو نفتحو بارونتيز برك. زاد واش هي؟ زاد دو اكس واش هي؟ سي كوا زاد دو اكس؟ y la puissance moins 2. هنا y لا بويسونس موان 2. داكور؟ موان 2. هذه هي زاد دو اكس. دونك y واش هي هنا؟ y شوفي هنا عندك هنا كومون نوبتيان y لا بويسونس موان 2. دونك دل فونكسيون كومبوزي. دونك عندك x tu fais correspondre ça y égale f de x ومن بعد من f de x donc tu obtiens هنا la fonction هنا تحصل هنا على y à la puissance moins 2. c'est-à-dire هنا الدالة نتاعك ما نستعملوش y نستعملو f de x le tout à la puissance لو كان عطيتك 2 لو كان عطيتك f de x à la puissance 2 ماشي moins 2 f de x le tout à la puissance au carré f de x au carré خلينا من moins 2 f de x au carré هذه نسموها لا فونكسيون في دو x ما نقولوش زاد في دو x ايغال دالة في دو x. كيف تشتقي اكوا ايغال في بريم دو x؟ كيف تشتقي في دو كون فونكسيون كومبوزي المشتقة نتاع دالة مركبة كيف ديري؟ واش كومون تو في؟ كيف تكالكولي الدالة المشتقة نتاع دالة مركبة كيف نديرو؟ 2 fois f لا بالعقل f لا بصفة عامة عندنا الدالة f رونجي f دو جي دو اكس المشتقة نتاعها واش هي؟ g prime fois f prime g x. نشتقوا الدالة اللي داخل الساعة جي بريم دو اكس هي الأولى ونضربوها في اف بريم بس نطبقوها في جي دو اكس اف بريم في النقطة جي دو اكس هذه هي المشتقة نتاع اف دو. هنا لا ميم شوز هنا نفس الشيء. شوف عندك هنا باسكو هنا عندك اكس اف رونجي نتاعنا واش هي اف دو جي دو اكس سي كوا؟ هنا شوف اف دو جي دو اكس سي كوا؟ هنا جي دو اكس هي ايكغيك. هنا عندنا شوف عندنا اكس هي الأولى نتحصل على اف دو اكس هي الاولى ومن بعد اف دو اكس نعمل لنا اف دو اكس لو تو لا بويسونس موان 2. دونك المشتقة نتاعها واش هي؟ كي نعمل المشتقة هذه تيغال نسميها في دو اكس في بريم دو اكس كيف نتحصل عليها؟
دونك نشتق الساعة اف دو اكس هي الاولى، الداله اللي لداخل نبدا بها هي الاولى. دونك واش تبدلي؟ تبدلي اف بريم دو اكس، ومن بعد نشتق الداله اف دو اكس على بيسونس موان دو. نشتق الداله بصح نطبقها في اف دو اكس. واش تبدلي هذه؟ تبدلي كاش كان المدون المشتقه نتاع الداله اف دو اكس لو تو لا بيسونس، بصح نطبقها في النقطه شغل عندك كرونت اكس هنا على بيسونس موان دو. كي تشتقها كاش tu obtiens موان دو multiplié par grand x موان 2 بلس 1 تولي لك هنا grand x موان 1 باردون موان 3 موان 2 مشتق راني غلطت انا دوك هنا تولي لك هنا grand x موان 2 موان 1 تولي لك grand x على بيسونس موان 3. صغير في الحاله نتاعنا نحن، في الحاله نتاعنا شوفوا عندنا زاد est égal à f de x à la puissance هنا في الحالة العامة هنا نحطو زاد موان ان، دونك كانت هنا موان ان بلس ان، موان ان كانت كيما حطيناها هنا ايكال ايكراك كيما تحبي تكتبي ايكراك على بيسونس موان ان بلس ان. هذه الدالة هذه نسمعها دونك نسمي في دو اكس، هذه في دو اكس زاد دالة جديدة ايكال في دو اكس ايكال هنا اف دو اكس le tout à la puissance moins n plus 1 avec y هي f de x. À quoi égale donc هنا phi prime de x est égal à quoi؟ donc نشتق الدالة اللي لداخل الساعة هي الأولى. donc هنا c'est-à-dire f prime de x هي الأولى. نضربها في واش؟ نضربها هذه كرونت f de x حطها شغل كرونت x على بيسونس موان ان بلس 1 دونك تشتقها في النقطة أنا ملتيبليي نشتقها في النقطة ها ملتيبليي بار دونك نصورها اونفير فوالا. واش تولي لك هذه؟ ولا طرحت لي سؤال شغل عندك كرونت اكس على بيسونس موان ان بلس 1 ما تشوفيش اف دو اكس خلاص تولي هنا كاش تو اوبتيان المشتقة تاعها واش تمدلك شغل لا فاريابل هنا هي كرونت اكس مي سي با اف دو سي با بوتيت اكس لا فاريابل هي كرونت واش تولي لك المشتقة نتاعها؟ نمشيو تسمى نشتقو للداخل ومن بعد نضربوها في المشتقة تاع النقطة اللي هي درك نتكلم لك على نشتقو درك كرونت اكس على بيسونس موان ان تشتقها واش تمدلك كاش كال تو دون كرونت اكس هي كرونت اكس على بيسونس موان ان بلس 1 كي نشتقها لك كاش كال كرونت اكس بريم لا خلاص مش كرونت اكس خلاص نحطوها كوم كرونت اكس هي لا فاريابل هاي تولي لك موان ان بلس 1 ملتيبليي بار دونك هنا كرونت اكس على بيسونس موان ان بلس 1 موان 1 موان ان بلس 1 موان 1 تبقى دونك تبقى لك هنا موان ان بلس 1 موان 1 تولي لك موان 1 دونك تولي لك هنا اف دو اكس تولي لك تبقى لك اف دو اكس لو تو لا بيسونس موان 1 وي ماشي انا فهمت ماشي خلاص هذا هو كومون كيف نديرو الاشتقاق تاعنا داكور هذا هو دونك هنا وي ماشي صح. بون نحبسوا لونجسترومون باسكو راح نديرو شابيتر جديد دونك هذا باش ما يروحلناش بركا دونك رابيدمون اسمحوا لنا دقيقة جوست دونك نعرض لونجسترومون.